Ари амузыка ареквием ахәҭоуп. Иара аԥиҵеит Франциатәи акомпозитор Габриель Форе. Ареквием ала агәыҳалалратә концерт аартра машәыршақәа иҟамлаӡеит. Уи акыр иҵаулоуп. Ауаҩы иԥсҭазаараҿы рыцҳарас дзықәшәазаалакгьы идоуҳа амч еснагь еиҳауп. Абри ауп иара аҵакы хада. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгаз агәыҳалалратә концерт иалахәын аҳәынҭқарратә хортә капелла, Давид Терзиан напхгаҩыс дызмоу акамертә оркестр, иара убас Нинель Бжьаниа, Гәлиза Аҩӡба, Нана Черкезиа, Елена Ҳагба, аскрипкарҳәаҩы Мариа Терзиан-Ҳагба. Ишыжәдыруа еиԥш, абар шьҭа хәымш ҵхьеит убарҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы угәы ҭызшьаауа ахҭысқәа ҟалеижьҭеи. Иҟалаз адгьыл ҵысра 20 нызқь инареиҳаны ауаа ҭанархеит. Еилабгеит анхарҭа ҭыԥқәа, амҩақәа, хыбрада иаанхеит ауаа рацәа. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи Араб Республика инхоит хыԥхьаӡара рацәала ҳара ҳџьынџьуаа, ҳашьцәа. Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы иҟалаз ахлымӡаах хьааны ирыдыркылеит. Ари амш аҽны афилармониа аҟны иқәыргылан аԥара аизгара азакәалаԥқәа. Аконцерт ахь имҩахыҵыз, изларылшоз ала уи аԥара ҭарԥсон. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи аахаз ауз, ауааԥсыра ацхыраара рыҭараз аконцерт мҩаԥган Аԥсны акультура аминистрреи Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки раԥшьгарала. Ҳа ҳганахьала, ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәылагьы Шьамтәылагьы ирацәоуп џьынџьуаа иқәынхо, уи адагьы нас еилыхҟамҵаӡакәа ауааԥсыра ари арыцҳара изықәшәаз адгылара мҩаԥаҳгоит. Уаҳа ҳара иҳалшо уи ауп, Шьамтәыла иҳамоуп, уа Анцәа иџьшьаны азхаҵара шҳамоу жәдыруоуп, ахаҭарнак дҳамоуп, насгьы Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарратә хеилак аҿы аицәажәарақәа имҩаԥысыз рыла уахь иазыԥшуп ҳацхраара. Агәыҳалалратә концерт аҟны иазган 150 нызқь мааҭ. Арҭ аԥарақәа дәықәҵахоит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрраҟны иаԥҵоу аштаб ахь. Анаҩс дара иаархәоит арыцҳара ахьыҟалаз инхо рзы ашәҵатәы. Агәыҳалалратә акциа иацҵахоит онлайн формат ала, уи адрес шәекранқәа рҿы ижәбоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Есма Гәаланӡиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.